Jakhong ni phai ingkora troxy arni Diphu Manja KCS John pen chepatir pi ponsi Diphu tar lang so singmer jenga cha tai long Angdeng thong kebra ke thom hawar karbiri sonim so ronga je aningkan manga son thak thak pini surini la ingkora po aningkana parmanta mesen pen hawar karbiri sonim so ronga je ke talon ponji apan Terikam Amei Keparjap pona berta nangle Diphu Manja hawar karbi jutang Amei maipu sarthing tipen mai chari ponsi Angdeng thong kebra ke thom hawar karbiri sonim so ronga je Terikam Amei Keparjap ponsi kiwangji Angdeng thong kebra ke thom hawar karbiri sonim so ronga je ke paddo ponje dim lake langsoliat sports complex alongsi ke paman ponje pan cherai Terikam Amei maipu joni timung MEC Karbing Autonomous Council apan se ingwai lo lapen Terikam Amei kongchun bangke rangsina hanse panse ingwai thulo apitu Finance Committee along Convener Bidasing Tiso lapen Joint Convener Lombajong VDC Chairman John Hanse Prakash Terang atum panse Arpu Pekpon labangso Diphu Manja hawar Terikam kiseng Amei so long aluhi man pen kachitong dun Lombajong MEC Johnny Timung VDC Chairman John Hanse Inglong kiri Lems Chairman Babulingi Borlangpher Town Committee Chairman Kamsing Timung Sarthebe BLCC Chairperson Mitali BP Rat Cyclem Bang Rangsina Hanse Prakash Terang Biren Hanse KCS pen Hinchong Tiso lapen Karbi Anglong Justice Forum Maipi lapen Kongchun Banang Parta Diphu Manja KCS Zone Klembang Pugang Pietum Chitong Dud Rangsina Hanse alangli tuma si pining le thota nikan thoma pharman no posi pining ane nikan thom cholon ni tu ase ako pining penta ako ongkara ke thom karbir so nimso ronga je mesen pen alira lon pen mate jutang juba dan se paching tur theki phan nitum unan ke kam sai klem boni phan nitum bori pon pusi pini bang so mailong tame cheparai pon